At spem confidenti negotii, maxime probat quatis navibus mare transire, et Pompeium secuit prius quam illes exetras marinis auxiliis confirmantem eius rei. Coram temporisque longam citatem timebat ut omnibus coactis navibus Pompeius praesentem facultatem insequendi sui ademerat. Relinquebantur haec et longioribus regionibus Gallii infectaque et ad fretum naves essent expendandae. Id properani tempus longium atque impeditum videbatur. Interea veterem exercitum duas Hispanias confirmat, quarum erat altera maximis beneficiis Pompeii de Vincentiae auxilia equitatu.